päkapikk Leo leiutab. Kängurud, nagu sa ehk tead, on üsna kehvad kirjutajad. Suured tähed kukuvad neil välja kuidagi hüplikud ja väikesedki pole paremad. Kängurute kirju vaadates näib, nagu oleks keegi joonistanud paberile pikki sõlmilisi köisi. Kängurulapsed vaatasid kadedusega, kuidas nokkloom uhkustas pühadajal uhke krabitordiga ja kuidas koaala pani rõõmust rõkates pähe lopsaka eukalüpti lehtedest pärja. Kängurute kingitused olid hüppenöörideksi liiga lühikesed ning känguru vanaema kudus neist lõpuks kenad praktilised jalamatid. Pisikesed kängurud kurtsid oma muret tuttavale kakatuule ja see saatis kajakate kaudu päkapikku kontorisse teate. Palun ärge enam kängurutele nööri juppe paki sisse pange. Nende kirjaoskus jätab soovida, nii et oleks parem, kui saaksite ise Austraaliasse tulla ja nendega kõnelda. Mõne aja pärast saabuski Austraaliasse lennukitäis tublisid päkapikke, kellel olid kaasas diktofonid. Need on sellised aparaadid, mille abil saab igasuguseid hääli ja häälitsusi lindistada. Veidi jalgu puhanud, võtsid päkapikud oma tillukesed diktofonid välja, et kängurulaste soove lindistada. Nad palusid igal kängurul öelda kõigepealt oma nimi ja seejärel teatada, missugust kingitust keegi jõuluvanalt soovib. Kuid selgus, et see polnud põrmugi lihtne töö. Nimelt ei suutnud väikesed kängurud hetkegi paigal püsida. Päkapikud on treenitud poisid ning kängurute kannul jaksasid nad kapata küll. Aga kui nad õhtul oma lindistusi üle kuulasid, siis selgus, et kängurulaste jutud olid üsnagi segased. Päkapikk Leo, kes oli jõulumaal tuntud nii detektiivi kui ka leiutajana, kuulas kõik lindid mitu korda põhjalikult läbi ning lausus. Ma tean, milles on viga. Nimelt jooksime kõik kängurutega kaasa, kuid kuna nemad muud kui hüplesid, meie aga lippasime maad mööda, siis läksid lindistamisel pooled sõnad kaotsi. Aga mul tuli praegu hiilgav idee üheks leiutiseks, mis aitaks meil kängurute kannul püsida. Päkapikk Leo tõi lennukis tööriista kasti ja pusis mõnda aega omaette nohisedes. Ning mõne aja pärast näitas ta sõpradele oma uhi uusi leiutisi. Need olid suured vedrusõidukid, mis aitasid päkapikkudel kiiresti hüppeldes edasi liikuda. Mehikesed said vedrusõidukite abil sinna tänna rutates kohe väikeste kängurutega jutule. Ning peagi olid kõigi nende soovid korralikult lindile võetud. Muidugi olid kõik päkapikk Leole väga tänulikud. Tema aga lausus tagasi hoidlikult. Ah, mis seal ikka, peaasi, et kingi mure sai selleks korraks lahendatud. Aga kõige parem oleks siiski see, kui te ikka korralikult kirjutama õpiksite. Ja ta kinkis omalt poolt kõigile kängurulastele ilusad joonelised vihikud.